Serdecznie witam w odcinku 26 playlisty Prometeizm pod tytułem Temida Epilog. W poprzednim odcinku 25 opowiedziałem o człowieku, którego imieniem nazwano Centrum w Kulu. W tym odcinku opowiem o komisji i głosowaniu w polskim Sejmie w sprawie odebrania immunitetu posłowi Braunowi. W związku z ekspansywną polityką organizacji żydowskiej Chabad Lubawicz powstaje pytanie, czy wszyscy Żydzi z tej organizacji zgadzają się z praktykami kabalistycznymi i posłusznie wykonują polecenia rabinów. Otóż na początku stycznia 2024 roku w pobliżu synagogi Chabad Lubawicz na Brooklynie wybuchły zamieszki. W społeczności żydowskiej wybuchł konflikt, który zakończył się aresztowaniem 9 osób, młodych Żydów w wieku od 19 do 22 lat. Okazało się, że młodzi Żydzi, nazywani ekstremistami, wykopali potajemnie tunel prowadzący z piwnicy pustego budynku mieszkalnego do żydowskiej świątyni. Jak przekazał rzecznik Chabadu Moti Seligson, nielegalne przejście rozciągało się pod szeregiem biur i sal wykładowych. Żydzi, którzy wykopali przejście, uzasadniali ten czyn jako realizację planu ekspansji autorstwa byłego szefa ruchu, Rebbe Menachema Mendela Schneersona. Powróćmy teraz do dwóch ostatnich wniosków prokuratorskich z zarzutami postawionymi posłowi Grzegorzowi Braunowi. We wniosku 6 zarzucano posłowi, że punkt pierwszy. 12 grudnia 2023 roku na terenie Sejmu RP dopuścił się publicznego znieważenia ludności z powodu jej przynależności wyznaniowej. Punkt drugi. Złośliwie przeszkodził publicznemu wykonywaniu aktu religijnego zapalenia świec na świeczniku Chanuki. Punkt trzeci. Publicznie znieważył przedmiot czci religijnej poprzez zgaszenie świec, czym obraził uczucia religijne wyznawców judaizmu. Akt posła Brauna niewątpliwie miał charakter publiczny, ale czy faktycznie znieważył Żydów z powodu ich przynależności wyznaniowej? Przede wszystkim poseł Braun, wykonując interwencję poselską, nikogo nie znieważył, tylko przeszkodził publicznemu zapalaniu świec chanukowych w polskim Sejmie. Nie był to żaden akt religijny, gdyż Chanuka, jak wykazaliśmy wcześniej, jest świętem historycznym. Odwoływanie się do religii judaistycznej czy uczuć religijnych jest tylko manipulacją i zakłamywaniem historii. Czyli podsumowując wniosek 6. Jedynym prawdziwym twierdzeniem jest publiczne dokonywanie interwencji poselskiej przez posła Brauna. Pozostałe twierdzenia z prawdą nie mają nic wspólnego. W mojej opinii interwencja posła była jedynym skutecznym sposobem powstrzymania sekty kabalistycznej Chabad Lubawicz przed publicznym praktykowaniem historycznego święta żydowskiego w polskim Sejmie, co można uznać tylko za akt polityczny. Można postawić pytanie, dlaczego tylko poseł Braun dokonał tej interwencji? Sądzę, że na to pytanie odpowiedziałem wyczerpująco w poprzednich odcinkach serii Temida. We wniosku 7 interwencja posła Brauna spowodowała lekki uszczerbek na zdrowiu pod postacią rozstroju zdrowia psychicznego, ostrej reakcji na stres nietrwający dłużej niż 7 dni pani Magdaleny Gudzińskiej-Adamczyk. Z materiału filmowego to pani Gudzińska zaatakowała posła Brauna, kopiąc go i opluwając. Czyli sytuacja stresowa dotyczy raczej posła Brauna niż tej pani. Poza tym określenie trwania domniemanego uszczerbka na zdrowiu pani Gudzińskiej nie dłużej niż 7 dni jest wysoce nieprecyzyjne. Mogło ono trwać na przykład 5 minut, o ile w ogóle wystąpiło. Posiedzenie Komisji Sejmowej w
w sprawie pociągnięcia posła Grzegorza Brauna do odpowiedzialności karnej nie miało nic wspólnego ze sprawiedliwością i Temida z pewnością nie podpisałaby się pod takim wyrokiem. Po pierwsze, na sali nie pojawił się oskarżyciel, czyli prokurator okręgowy, który sformułował te wnioski. Po drugie, poseł Braun nie miał wglądu w akta prokuratorskie i nie miał możliwości zadawania pytań prokuratorowi. Po trzecie, nie skonfrontowano oskarżeń z dokumentacją audio-wideo. Przewodniczący komisji odczytał wnioski prokuratorskie i praktycznie ogłosił posła Brauna winnym. Cały ten spektakl przypominał sąd kapturowy, nie mający nic wspólnego ze sprawiedliwością. Wnioski sformułowane przez prokuratora zostały odczytane w Sejmie i odbyło się głosowanie w sprawie uchylenia immunitetu poselskiego posłowi Braunowi. Przed głosowaniem poseł Braun wygłosił przemówienie w swojej obronie, ale sala sejmowa świeciła pustkami. Po co słuchać obrony, skoro wyrok już wcześniej został uzgodniony i zatwierdzony? Sytuację tę można podsumować sławną maksymą z okresu PRL-u, przypisywaną prokuratorowi ery stalinowskiej w ZSRR, Andrzejowi Wyszyńskiemu. Dajcie mi człowieka, a paragraf się znajdzie. Powiedzenie to uznane zostało za jedno z najbardziej społecznie popularnych, przygnębiających i oddających powszechną bezbronność wobec niesprawiedliwego sądu. Powiedzonek charakteryzujących wymiar sprawiedliwości we wszystkich krajach rządzonych przez komunistów. Czyżby w naszym małym imperium powrócił już komunizm? Gdybym był sędzią, to mój wyrok brzmiałby niewinny we wszystkich 7 zarzutach. Niestety, zabrakło Temidy i Justitii, które być może przeniosły się do jakiejś odległej galaktyki i jeszcze nie zdążyły powrócić na Ziemię. Na koniec parę uwag dotyczących wyników głosowania w Sejmie. Bardzo wymowny jest fakt, że nagle na głosowaniu w sprawie odebrania immunitetu posłowi Braunowi sala sejmowa wypełniła się po brzegi. Podczas 7 głosowań na 417 posłów za odebraniem immunitetu było 398, przeciw 15 i wstrzymały się 4 osoby. Podane liczby są średnią ze wszystkich głosowań. No cóż, uderzająca jest niewiarygodna solidarność i zgodność posłów głosujących przeciwko posłowi Braunowi. Wśród tej rzeszy ludzi 398 na 414 powinni być ludzie praworządni i bezstronni, jak Temida czy Justitia, ale nawet nie pojawili się na mowie obrończej wygłaszanej przez posła Brauna. Wynika z tego, że w naszym Sejmie mamy zdecydowaną większość agentów wpływu, tub rezonansowych i karierowiczów, a tylko 15 sprawiedliwych. Przynajmniej jest o 8 więcej niż 7 wspaniałych ze znanego amerykańskiego westernu. Powstaje pytanie, czy liczba ta wystarczy, żeby obronić naszą praworządność, suwerenność i poczucie bezpieczeństwa. Sądzę, że ci wspaniali posłowie potrzebują naszej pomocy, podobnie jak w westernie. I dlatego wielkie brawa dla polskich i zachodnich rolników walczących na ulicach o swoje, ale również i nasze prawa. Na tym zakończę odcinek 26, Temida Epilog, w którym przedstawiłem stan praworządności w jednej z najważniejszych polskich instytucji. Serdecznie zapraszam do playlisty Jak to działa na parę nowych odcinków.